Hi, welcome. It's an for YouTube channel here. Anaponda pamimba kuwaponda kenako basi anazaa kuwaona kuti anopa kuti ndikupheni ndikuponda ndikumenyani simufasanga ya bandu kupita kai kwatu ndikatenge mpeni ndikubaya ndikupheni ndimaona ngati sezonama ndimaona ngati ndiboza anyamuka ulendo upita kwao atafika kwao odi atengadi mpeni. Timva nkhani ya munthu wina yemwe akuti adali chigawenga chopsa kwambiri m'boma la Mulanje yemwe mpaka pano mbiri yake sifufutika. Tamvani yalondola nkhani iyi itakumana ndi anthu ena m'bomali omwe amakambirana za mbiri ya munthuyu yemwe akuti adali okhwima ndipo adasanduka atamwalira. Makwasa ndikuona tizinyama picha azidya tikumanya mbita mbali neza zikulu zimene kuti zifoto kozi zinyama kuti nyama maonekedwaje takuona kuti nazo zodabwisa kwa ine uli sinazionepo koma chimozi mwa yocho inali nkhope ndendende ya mene analiri sinyanucho lapelako basi pamezi nsija zinalowa anthu anabwerera ndikukwirira mandaja pamenepo ndi pamene anthu tinafufuta mbiri ya chigawenga chimenechi. Munthuyu akuti anali wamphamvu kwambiri ndipo amatha kulimbana ndi gulu la anthu usamutha. Akuti atabaya munthu wina pamuwa iye adathawa ndi kukazipha pokuma mankhwala ophera makoswe atomic zomwe zidapangisa kuti anthu ayambe kuona zinyama zolusa zomwe zimasausa anthuwo usiku zomwe adaganiza kuti munthu uyu adali atasanduka. Nayi nkhani yonse. Sikulero mudeza ndine Christopher Brady kuchokera ku Katabe ndimakhala ku Katabe kumakwatu ndi kumwanje. Nkhani imene idachitikira kumwanje muzi mwangolowera TH Kumbu. Kuti nkhani idayamba bwanji? Nkhani ndi ya chigawenga china chimene zina lake ndi Sinjani mazina Sinjani anangompasa pena paliponse amasamuza kuti Sinjani iyeyo anali chigawenga choopsa kwambiri ndikuba imene iyeyo amachine chito imene kaziwa ina yokuba komanso amakwanisa ndithu kumenya ndithu ndi machisanzo anapita kuicheza ndukaba kumeneko atapita kumeneko ndithu anaphako ndithu amayi polisi watabwera ndithu anamuthamangisa koma iyeyo chomwe andapanga anali wamankhwala kwambiona kuti akamuthamangisa amapeza ona kuti pamene akuthamanga mmoja kuti atha kumuona kuti nda uyu ali apitapoyo anangosowa basi ngati imusowa kusaoneka bwino ila kuti kodi mankhwala ake ka masowa mutani pamene kusiriza kwa angosowa ndikuti paipo simumpezaso ndiye chigawengachi yakati kuzunguza muzi mwangolowera komanso chakati kuzunguza ndingoti kuti dziko la Malawi chifukwa ataona kuti amaba malo osiyana-siyana. Siku lina kunabweranso apolisi kunyumba kwake ndipo apolisi atabwera anakwanisa kumuzembera kumugwira ndi kumusekera ndipo tinangomvesera kuti ali kuchichiri masipana tenge 1 week namba kuti watha kuchichiri ndipo anafikadi kubwerera muzi mwangolowera amakwanisa ndithu Sinjani kuba mbuzi ngakhale masana ukatenga mbuzi ukasenda koma palibe munthu amene akamuyimisa chifukwa kuti anali munthu kuti ngakhale nkhondo amayiona komanso chiumboni wina amene ngapereke munthuyi akakhapika kumukhapa chikangozanda ndiye kuti azifika sezona kuti kugonjesedwa anagonjesedwa malingana ndi nkhani yokhuza mpoto anaba mpoto pa nyumba ya amayi enake adaba mpoto kumene kuja anakagulisa kwa matokoso ndiye panapezeka amayi enake amene tinandikana nawo manyumba ndi anebasi amene angomwalira chaka chomwechi amwalira chamukutobalamo. Amayi amenewo anapezeka kuti ataona mpoto uja anakana kuti mpoto huu ndi wandani ndi wakutakuta kudandaula mpoto wawo ndi pamene nkhani inafika anaja ndikumita Sinjani uja ndikumuza kuti ainaka mpoto wakuti akudandaula kuti mpoto waba kwakuti ndi anafusa iyo kuti inokuza ni ndani malingana ndi kuti iyo jana ni mphamvu ijo samachita ndithu naroda atuza ndi akuti amayo sininga achwe zinafuna kuti angomwalira pompana ndi pamene anapezana kuti iyo ananyamuka kupita kwa mayi acho ndi kuti nandikana nawo choncho koma nthawi imeneyo date yache ineyo ndifuna kuti nangoyiwa lapeza kuti ndipakanthawi ndi napezana kuti atafika kumene kuja namba kwa kufusa mayi acho tena kwa namba kwa kufusa namba kwa menya ndi ife nalibe kuti mphamvu kuti tingatenge kuja kuti kalandise alifuna kuti kutenga chilungamo ife sitira ngwasa kuti anali mphamvu kwambiri komanso ngakhale polisi anamba khala ndi mantha kubwera kutengeraso ndi iyeyo mphamvu zake imene zinalira poliso amamupa ndi anayamba ndithu kuamenya meja modesa nkhawe fiti kuona wakwesa pasi ndikuyamba kuwaponda pamimba anawaponda pamimba kuwaponda kenako basi
anasankhula maona kuti anopa kuti ndikupheni ndikupota ndikumenyani simufasanga ya koma ndikupita kaye kwathu ndikatenge mpeni ndikubaya ndikupheni. Timaona ngati sezonama timaona ngati ndiboza ananyamuka ulendo upita kwawo atafika kwawo odi atengadi mpeni. Ndiye amayi aja mwana wawo anapita kocheza amayi amene akamenyedwa aja ndi anapo kutenga kwawo kuti mayi kukuku esizili bwino ndithu akumenyedwa ndi dani ndi Chigawenga Sinjani mmene zilili panopa mayi akwavala kuka magazi mkamwa komanso mmene azilili sakuyenda so muno bwino ndio pita patina mpeni kutangwa nife timaona ngati zonama tinayima chamusewu tinaona kunena kuti akubwera kuja ndithu Sinjani katanyamula mpeni nati mpeni wautali owala ndithu mayi aja atazuka pa nyumba pawo pakuthawa kwabe amathera kumene kunali yepo beka kuvuta kuti mayi athawira kuti nopeza kuti kuyenda kumavuta kuma nthawi imeneyo ankolo anga azikulu anga amene anali akula ku nthawi imeneyo anali akuona pakuti apite mwina akagwira mayi athawire nyumba timopa kuti mukawesa nyumbamo kuti azinyumbana ndife tiye zingozisiyana zingoziyang'anani anaimbira foni ku polisi kumapolisi pa nthawi imeneyo sana abwera nakuti atang'anidwa bali kuvuta kuti anthu apanga bwanji nawonso afumu kuyimbirako kuti kuno kwavuta nawo afumu anango kuti feso munthuyo ingamukwanisi kupise ripoti ku polisi ndiye anthu akangoziyang'ana kuti angadachitetezana kuti sabwera ati bizi abwera nthawi ina iliyonse ndi zikhala zovuta kuti munthuyo ipanga bwanji ndiye ndi pamene atayandikira kuti abaye amayi aja anampeza mwana uja akulira akwalira amayi akale ndiye anayankhula maona kuti ndikalapha amayiyo kumusiya mwanayo ndikuti mwanayo atani mwanayo avutika ndife timaona ngati mwina mwache ndiboza sozoza kuna kuti akunena chilungamo tena kwa namugwira mwana uja kuti niambe kumbaya mwanayo ndikambaya mwanayo tena konda tani ndiapha amayiyo tinali udaba kuti munthu akachichigawenga kwa maganizo azimenezi akwalingalira bwanji ndiye tinangoti kuza kuti mfuna kundokupha ndikuti mwina mwache ndimezikhala ndiye anthu amene sabi kuitana alakusa ukhuze ngati mungalowerere mwapo ade ndithu apa ndikhoza kupha ndife tinakhala chete afeso kuyopa imfayo kenako basi pamene anamugwira mwana uja kuti azimbaya koma mwambuye achokera munthu amene achokera nyumba kwathu kuseri kwache ndipo anavula malaya kumene mpaka pano kunena mopa mulungu munthu sinimamuziwa ngakhale bena amana kuti munthuyo ono kwasikita iye chikumbu yomweyo koma ineyo kunena chilungamo tinamuonepo ndipo sinimuziwa akudira kuseri atulukira kumene kuja anamufusa Sinjani yana kuti kodi iwe kuganizira iweyo ufuna umulase mwana wewe ni nzeru nde Sinjani yanayankhula maona kuti kodi iwe ndiwe ndani avikiri ndiwe ndani jani iwe Sinjani umapanga zimene zifukwa chani anamuziwa zina ndipo ndife nayo laba kuti adawa chokera kuti kena kana musiya mwana uja ndikwamba kumenya ndani ndikwamba kumenya mulendo amene anabwera uja koma nayenso anabwera atalezera kumenya inachoka kwa amayi aja ndikupita kwa mbambo wawo uja amene anabwera uja nde anamenya kuna kuti atammenya anamulasa ndithu pa chest kumulasa analira abe ndithu kufuula atafuula anagwera ku nyumba ya kwathu kumene kabalo wa nyumba ya kwathu pamene anayamba kumbayabaya kenako pamene mkulu wanga akatoka kubafa ngona kubafa namuza kuti amwene munthu msamphere pano so munthu mukamphera pano mutani mulakwisa ikazakhala pa mulandu ndana kuti kudeku zose mapanga dala ndimafuna so mbumba yani yomwe kuti thane nawo athamanga kupereka chibagira kwa mkulu wanga ndikugwera pasi kenako basa anatenga mpeni mkulu wanga kuti agwire mpeni uja anamucheka chala chimozi mkulu wanga ndikutani yaja ndikugwera pasi mkulu wanga nangofuula kuti mayo kenako anagwa pasi kutatero ndi pamene anthu anamunyamulira mkulu wanga uja kuchipatala pamene mkulu wanga anali atangokhala pansi ndikumangoona ndikumangoyang'ani anawso naye ndi mantha komabe analimba mtima ataona kuti m'bale wawo wachekedwa ni mpeni athamangirabe pomwepo pamene bambo wanga ambuye anga kuphatikizapo ndithu anko wanga anamugwira Sinjani koma kunali kuvuta kuti amugwira bwanji chifukwa nena chilungamo munthu anali wamphamvu kati fitness yake anali wantali ndithu watupi komanso anali wazitho ndithu ndiye analetera kuti amukwanisa kumugwira ndiye nakhala ngati inayambika nkhondo sopano yamanja ndikuyamba kumenyana pamene anthu anapita ku polisi ndikukaonesa chala cha mkulu wanga china duka tija ndikuvala naye kuchipatala kuwanga atha kuchipatala atangomuthandiza ndikumatapo ndikumpasa mankhwala anathawa kuchipatala kumulanje mission ndikuthamangira kumene kunali Chigawenga kuja kuti akabwezere pamene ripoti la ku polisi yana kuti anayankhula maona kuti ngati mungakwanise kumugonjesa itali ndithu mukamugonjesa chifukwa ife mmene tikuoneka tikhoza kumulephera ndi pamene kuwanga yanathamanga komanso wangu wanga yanathamanga ndikuyamba kupanga chipolo pamene paja ndikuyamba kummenya ndiye iyeyo bena amene akhala amakwanisa mpaka anabaya bambo wanga anabaya cha mkono ndithu ndi pamene anthu anapakwanisa kumulanda mpeni ndikuuponya anko wanga anatuma amayi anga kuti vani nyumba mukatenge chikwani anakatenga nyumba chikwani kumukhapa nthawi imene ife tikangolira kumango yanga nakuti kulira ndithu ndikumukhapa mwendoja koma mwendoja chikakhatsika matakamenya mwendoja chikwani chimangozanda
kumenya mwendo chikwanje kumagonyane mwanje kumangosanda pali kufuta kuti kodi munthu amugonjesa bwanji momona kuti azifula amaseka amukula azifula amaseka ndiye anayankha maona kuti koma ndikango ndapeza mpata otowa chida nosinu muli apalino chipere imaziwadi kuti angopeza mpata otowa chida kapena kanguti amusiyani mphamvu ni moyo wake ndikuti atha kutibwerera usiku chifukwa chigenga chonena kuti tinali ni futi komanso tinali ndi anzache amene akamuthandiza kwakuti pa nthawi imeneyoyo anali pekha amene fuwa chinthu anabaisa komanso unali masana zakewo akopa kuti asika bwanji kuti mphamvu zake zimene zosiyana ndi anzachewo chifukwa chanali ngati msogolezi ndipo panafika sezona kuti panavuta kwambiri kutengera maiji anko wanga nthawi imeneyo anali ndithu ali achichepere mwina thanda kuti andizaka nawo ma 20 chakuti years iye anali ali wamkulu ndithu ndipo kunali kuvuta kuti amugonjese anapita kwa mfumu kwa kumavakabu kuti abwere na usavakabu anangobwera kungoima kumamuopa ndi mmene munthu akaonekera komanso kutengera mbiri yake ndipo kunali kuvuta kuti anthu apanga bwanji komabe anakwanisabe kuyamba ndithu kuyamba kumenyana mabweza abe ndithu mpaka sonkulu anga uchi anakhapidwaso anachekedwa malo ena ake anamata kasisemeni kumucheka kumafuna kuti kwathu kunainga dibeta anali kwa anthu kwana 4 anakwanisabe yesera mundu ndiye chine yachitika anko wanga aja anangosowa pakhomo pake ungosowa posapezeka ndife timona ngamena mwachi nkhondo chaithawa pena kwa anapita kaya kuti kozuwa okhamene ka anava kuti sidi kuziwa ubura kumene nkhondo inachoka pabolo pa nyumba kwathu paja ndikafika panseko tena kwa pamene panaituchi pamene kuntochi umene unangopeta nditu sunabereke ya athamanga kufula kuthawa na anthu sanabalalika tena kwa atabalika anthu aja anakhapa ntochuja atakapa ntochuja anaenda ngati mukhwekhwereka ndithu ndikumukuno kukhapa mwendoja cha pakajoi pakati pa chafu ndi mwendo mpaka ndithu anakhapa chikwanje chinalowa sopano pamenepo ndipo chikwanje plasala pa space ukuku kwa panthawi imeneyo atankhapa ntochuja momudi anayamba kulira kuti apande wanditha pamene peti nadabo kuti munthu ankhapa ntochi munthu akulira kuti wanditha kuti achitika ndi chani ndi pamene anamenya mwendoja mwendo yapela kuti kwangosala ndithu amwendo kokha ukuku kaspesika wangosaka spesika unono kanofu ndithu kwa mwendo soja ndithu wadani wachokani ndithu nadabo kuti achikwanji angukhapa kamozi mwendo kuchoka zokhala bwanji kuwela kuti munthu amalephera kukhapika ndi nthawi tifuse ona kupita kuti anthu afusa bwanji ndiye kenako pamene anthu ena ajava kabwaja anangolowera ndikuyamba kuchilenya chigawenga chicha pamene payapolisi atamva kuna kuti chigawenga chakhapidwa mwendo pata mwendo ndithu waduka pamene apolisi anatulukira ndikunyamwa chigawenga chicha ndikumava nacho kuchipatala kuboma atasala kuchipatala kuboma apezana kuti anatenga sonda nkuwangaja ina kwa nauza nkulanga kuti ifeti kana kumanga ndikupangira kuti munthu yako awa pafupi mwina akhoza kubwezera chipongwechi kapena zigawenga zikhoza kumukasala kuti chibwezereni pamene anauza nkulanga kuti chimene chingachitika apa munyamuke muzipita chani kuilongwe kandi kuplanta kuti mwina mwache anthuwa kapena zigawenga chinazi sabwezereza mbali afuko anthu ena amata kubwezera nkwanga nina kuti ndingalowe kuti abale anga achivutika ndi asiye ndingalole apapa ndikhala kuti ndikhalabe konku ndi pamene anatenga chigawenga chija ndikuchithandiza ndikumumaliza mwendoja ndikumpasa kandodo ndikumala ndikumayendera anachuka kumunobwino kuchipatala anabwerera munobwino kumwendo wachoja ndikuona kuti anamanga kumasana khale kundeni nthawi yaitali anabwereraso kunyumba pamene pendakhala ndi mphamvu zokuba zija zachepa komabe amaba zinthu zing'ono komanso amakwanisa ndithu ndikumapita kumowa ndikumakamwa ndiye kuti siku kuti azifa chomwe chinachitika nachona kuti anapita iye kumowa atapita kumowa anapezana kuti ali pakati pakumwamo anapeza anzake pamene pacha atapeza anzake aja ndithu akumana umowa muno bwino anauza anzake ona kuti akulu chimene chingachitika apa nchonena kuti ndikufuna ona kuti muligulire mowa ndimwe apo bi ndi kuti abanamba kumenya mmozi ndi anthu anafusa kuti iwe mene ulirimo ungamenye ndani tena pamene paja anamba kumenya anapo adamba kumenyana ife tunamva kuti yakusinyana kumenya ndi anthu yetu napita kumene kwaonera koma kunazo dabisa ndithu imezika chitika kumene kuti chifoi unapeza ona kuti amatha ndithu akamenya muja mbabela kuti akusowa kumenya muja mbabela kuti akusowa ndivyo kuti munthu chikhala mutani ndiye kuti munthu ibe mankhwala bali nawo enako pamene paja pamene anamba anthu anabwera begulu kugamba kumenyana kenako atamugwira anamuvula trouser napeza ndithu kuti muchuno wamangiramu zimphinjiri anakisa zimphinjiri zija anapeza ona kuti anapesa kuti akulu basi mdani ndikhululukire ineyo apapa nagonja kale komano kuona kuti mafuna muno lisikuti ndi mata ndi anthu pamene panamba kuti anamba kumenya atamba kumenya ndi pamene iye ataona kuti apapa zavuta anatenga mpeni ndikumulumphira munthu mmozi ndikumubaya pantima pakambaya atagwa anakomoka iye amaona ngati wapha ndithu
anapeza mpata uthawa ndi kuthawako. Atathawa anapita ku nyumba kwace. Atapita ku nyumba kwace ndi pamene Chigawengachi inapezana kuti inatenga tameki ndi kumwa. Atamwa tameki ndi pamene anthu ananyamuka kuchokera ku mene akamwamoyo kuti tipite tikabwezere. Ndi pamene anthu tikaza kuti kodi munthu ja aliko bwanji. Pamene anthu analowa nyumba kupeza kuti munthu ja wamwa tameki watisiya. Ndi pamene anthu anapezana kuti anabwerera ndi kuwauza anthu muzimu kuti munthu jakhala ngati wamwalira mu nyumbamo. Atapita chipatala kubwera kumweza kuti wamwa tameki. Atamuyika kupita koma atagidwa. Napeza kuti adusa masiku kwana 3 anthu anayamba kuona ngati munthu ja ali moyo. Beza kudabisa kuti chikhala bwanji ena kumatata kumanaye pakuti kumanaye pakuti ndi anthu amala kuti azikhala bwanji kuti munthu ja wamwalira. Patapita ndithu masiku angapo ndi pamene sopatu namba kuona kuti musi muja mwayamba kuvuta. Muona kuti zinyama ndithu kumachokera ndithu kumatoka kutali ndikufika pa khomo ndithu ndikumavutisa pamene pa mamachi kumaona mapazi masumina pa window kuona kuti munthu ja kufufuza anthu akulu na kuti munthu wasanduka. Ndefe ndinaleba kuti munthu wasanduka bwanji kuti munthu akamwalira amasanduka. Ndefe ndinaleba kuti zimene zonama kumaza tazana kuti munthu jadi tazana kuti anthu kupita kumanda atati kumanda kujadi pamene anakumbidira mucha baja pafukuka ndithu. Koma zinyama zija zimeenda usiku khoka sizikaenda masana. Ndiye tazana kuti unabwera ndithu sing'anga ndikuzikani kutenga mwana wina amene ali mwana kukhonde kapena kwathu kuti mwana osambinidwa amene ali wang'ono kwambiri anamanga saluku kumasuku ndithu. Ife tinapitako kukaonera mwambo wace anamanga saluku kumasuku prosesa amene tinali pamene nasukusula mankhwala kuti mwina mwace sana misido tiziona ndithu kumene tikukhalira. Ife tinalodabwa kuona ndithu sing'anga uja atamumanga mwana ya kujeni kumaso atenga mbale ikamuozi mankhwala kuti ndikutani ndikuyang'ana ndikuyang'anisha manja kumanda kuja sana ntumbira uja ndikuchira sana ndikumayang'ana kungati kusewu kumene kumalowera maliro. Ndi pamene tinaona ndithu sing'anga uja kuitana maitanidwaje amene ndikhoza kukhala ovuta kuitana kwace. Ndi pamene tinaona ndithu masomo afatika kusula mankhwala makwasa ndithu kuona tizinyama picha azidya tikumanyambita mbali neza zikulu zimene kuti zifotokozi zinyama kuti nyama maonekedwaje takuona kuti zinayi zodabwisa kwa ine uli sinazionepo. Koma chimozi mwa yocho inali nkhope ndendende ya mene analili sinjanucho. Ndapezana kuti anthu ena amantha ndithu ndapezana kuti amakhala ndi mantha koma kusinga anankho maona kuti amene angapesiki kuti apapapa apezana kuti mwina maja watembenuka kapena ali ndi mantha kuti nyama zidani zipembezeka ndipo baso sizapembezekaso. Kenako basi pamene sija zinalowa anthu anabwerera ndikukwirira mandaja. Pamenepo ndi pamene anthu tinafufuta mbiri ya Chigawenga chimenechi. Kuchokera nthawi imeneyo kufikira pano zinamba zachitika nsonga zimenezo kubwera wina ovutisa choncho mudzimo ngati mene amapangira wina. Pano pataona kuti mugulu wace munali anthu ena amene akabanda Chigawengacho koma ndakakhala winayo ngati kuli kuba amangoba basi ngati mbuzi basi kuba ngati nkhuku kugwidwa choncho koma sikuti ndovusa ona kuti amamenyana ndi anthu kapena ndovusa kuti amamenyana kapena Yesu akhapika. Iye amata tikamugwirabe ndithu anapata kumukhapa kuona mwazo kutuluka. Koma akakhala iyeyo naye mfuna kuti timana kuti mwina muzi mosemo palibeso kapena kuti mulanje yonse palibeso anapanga mbiro na kuti kupita ene kumulanje kwa kufusa kuti kodi sinjani bwanji anthu akupasa ndithu kuti asinyalale munthu opsa amene kukhapika akakhapika. Ndeta wafusa ife wanku wathu anakamba ona kuti anamvera mthana chapitira nayo kuti munthu akangoti sakukhapika utenge mtengo wako kuti uphatikize kena popeze mtoki umene wangupeta kumene ukakhapa kamuzi ndi kamuzi pamene munthu ukambita kwa mukhapa malo amene ukamukhapa yoche amakhauti malo ajawo akukhapika ndithu koma facha mankhwala amakhauti akakhapika ndipo mukhapa malo aja amakhapika kamuzi ndi kamuzi. Kumathana kuti palibenso munthu amene angalowe malo mwa iye chifukwa iye amakwanisa kumenya anthu okwana 10 nthawi imodzi kuwagonjetsa ali munthu amphamvu kwambiri.